Gwrando ar Gymru. Yr hyn y gwnaethoch ei ddweud wrthym. Diolch am helpu i liwio ein strategaeth ar gyfer 2026 i 2030. Dros gyfnod o 12 wythnos, gwnaethom wahodd cleifion, gofalwyr, gweithwyr gofal iechyd proffesiynol, aelodau o'r cyhoedd a rhanddeiliaid o bob cwr o Gymru i rannu ei barn a'i profiadau. Cawsom ymateb arbennig gyda 2,353 o gyflwyniadau gan gynnwys 1,384 o arolygon wedi'u cwblhau. Pwy gymerodd ran? Roedd yr ymateb yn cynnwys cleifion, gofalwyr di-dal, staff clinigol presennol ac sydd wedi ymddeol, rheolwyr practis, gweithwyr deintyddol proffesiynol, staff cartrefi gofal, rheolwyr o'r sector cyhoeddus, cynrychiolwyr llywodraeth leol, sefydliadau eirioli, pobl anabl, byrdau iechyd ac ymddiriedolaethau. Sut y gwnaethom wrando? Gwnaethom ddefnyddio arolwg ar-lein dwyieithog, digwyddiadau ymgysylltu wyneb yn wyneb, cylch lythyrau dros e-bost ac ymgyrch yn y cyfryngau cymdeithasol. Cynhaliwyd grwpiau ffocws gydag AGIC, Triniaeth Deg i Fenywod Cymru, YFTOU, a'r Birth Partner Project, i sicrhau bod lleisiau pobl hŷn, menywod, mamau a theuluoedd yn cael eu clywed. Ein diben. Rydym yn gwirio diogelwch ac ansawdd gofal iechyd ledled Cymru. Roedd 924 o bobl yn gytuno a'n diben. Dywedodd 813 o bobl nad oedd unrhyw beth ar goll neu'n aneglur. Ein gweledigaeth. Dyfodol lle mae gofal iechyd yng Nghymru yn ddiogel, yn effeithiol ac o ansawdd uchel i bawb. Roedd 81% o bobl yn cytuno â blaenoriaeth 1, rhoi pobl yn gyntaf. Roedd 81% o bobl yn cytuno â blaenoriaeth 2, dysgu a gweithio gyda'n gilydd. Roedd 82% o bobl yn cytuno â blaenoriaeth 3, buddsoddi ein pobl. Roedd 88% o bobl yn cytuno â blaenoriaeth 4, cymryd camau sydd o bwys. Mynediad at wasanaethau. Dywedodd pobl wrthym ei bod yn ei chael hi'n anodd trefnu apwyntiadau gyda'r meddyg teulu o hyd. Ei bod yn gorfod aros am gyfnodau hir cyn cael diagnosis neu atgyfeiriad. Ei bod yn wynebu anghydrafoldebau gwirioneddol mewn ardaloedd gwledig. Mae trafnidiaeth yn rhwystr mawr arall, yn enwedig i grwpiau hŷn ac agored i niwed. A phan fo systemau meddyg teulu dan bwysau, mae llawer o bobl yn teimlo eu bod yn cael ei gorfodi i droi at ofal brys, gan nad oes gwasanaethau wedi'u cynllunio ar gael. Ansawdd a diogelwch gofal. Clywsom bryderon am safonau anghyson ym mhob bwrdd iechyd, yn enwedig o ran gwasanaethau brys, cleifion mewnol, mamolaeth ac iechyd meddwl. Nodwyd rhai materion o ran diogelwch cleifion, dulliau rheoli poen gwael a diffyg gofal dilynol. Mae prinder staff a diffygiad yn ei gwneud hi'n anodd darparu'r ansawdd o gofal y mae pobl yn ei ddisgwyl. Cyfathrebu a chydgysylltu. Dywedodd pobl ei bod yn teimlo nad yw gwybodaeth yn cael ei rannu'n briodol rhwng adrannau, ac nad oes un cofnod digidol unigol. Mae cyngor croes gan feddygon teulu, ysbytau a gwasanaethau 111 yn drysu cleifion. Mae teuluoedd yn aml yn teimlo nad ydynt yn gwybod beth sy'n digwydd, beth yw eu hawliau, neu beth fydd y camau nesaf. Gynhwysiant y Gymraeg a chydraddoldeb. Clywsom fod angen i'r ddarpariaeth Gymraeg fod yn fwy rhagweithiol, a bod bylchau o ran cael gweithlu dwyieithog,
Mae all-gai digidol a ffrinder dehongwyr yn gwneud pethau'n anos i bobl agored i niwed a grwpiau ethnig lleiafrifol. Mae pobl am gael gofal sy'n sensitif i diwylliant a gwell trefniadau ar gyfer ymgysylltu a chymunedau a gaiff eu diastyru'n aml. Dulliau gweithio cydgysylltiedig. Mae gwasanaethau yn teimlo'n dameidiog. Mae hyn yn effeithio ar barhad gofal, prosesau rhyddhau cleifion a chymorth sy'n canolbwyntio ar yr unigolyn. Galwodd ymatebwyr am fodelau gofal integredig a phrosesau cydweithio cryfach rhwng sefydliadau iechyd, gofal cymdeithasol a sefydliadau'r trydydd sector. Ymddiriediaeth, atebolrwydd ac ymgysylltu. Mae pobl yn amau a yw adborth wir yn arwain at newidiadau. Maent am gael mwy o dryloywder, camau dilynol clir ac atebolrwydd pan fo pethau'n mynd o chwith. Yn fwy na dim, mae pobl am gael eu clywed, eu parchu a'i trin fel unigolion. Llethiant y gweithlu a chymorth i'r gweithlu. Dywedodd staff wrthym eu bod yn teimlo nad ydynt yn cael eu gwerthfawrogi a'i cefnogi ddigon, yn enwedig pan fydd prosesau recriwtio yn cael eu rhewi. Mae galw am ddatblygiad proffesiynol parhaus, cymorth llesiant a chyflogau teg. Nodwyd bod diwylliant cadarnhaol yn y gweithle yn hanfodol mwyn cadw staff a gwella profiad y claf. Cyfyngiadau o ran adnoddau a chyllid. Nododd pobl fod gwasanaethau na neilltir digon o arian ar eu cyfer yn ei gwneud hi'n anodd cyflawni'r blaenoriaethau strategol. Mae galw clir am fodelau cyllido sy'n dilyn y claf ac yn cefnogi gofal ataliol yn y gymuned. Y camau nesaf. Mae eich adborth yn lliwio strategaeth sy'n canolbwyntio ar welliant go iawn. Byddwn nhw'n rhannu'r themau allweddol hyn a byrddau iechyd, ymddiriedolaethau a sefydliadau partner mwyn iddynt allu gweithredu ar yr hyn sydd bwysicaf. Caiff ein strategaeth ar gyfer 2026 i 2030 ei gyhoeddi ar Ebrill y 1af 2026 a bydd yn nodi blaenoriaethau clir ar gyfer y 4 blynedd nesaf. I gael rhagor o wybodaeth, ewch i www.agic.org.uk.